अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde Mongdur uttori ARSA adda Mog bagir dormiyanit larái óiye hoódde iínor babote, ar Murung ókkole Mog bagi gólibolla senda fiya goijjé dé híinodda, ziín Bangladecóttun Rohingya ókkol wafes fargara diyé dé híinore dalal ókkole kidnap gorí thiañ usúl goríbolla demand gorédde híin, ar Bormár mare átiyar doijjé dé hítaralla buliyóre nainsáfi ókkol NUG ye bicí forók goríyóre gorér buli hoi hoódde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín niki Arkanor mare Mog bagi ókkol asé, itará Rohingya sára zomin banaibólla yakitta challenge zibá asé, ibáre kamiyab goríbolla tará zuro suror sáte Arkanor mare laráit lami giyé goi. Fúañti fúañti Bormar militariye taráre larái goré fán gorí nathok gorí goríyóre Arkanore deféler, fúañti fúañti duni fatiye Rohingya koumore beca beci zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla Rohingyar nojuwan ziín asé itarar torfóttun híinore hefazot goríbolla buli hoiyóre moksod loi endilla Arkanor mare jahadot lami giyé goi. Ar ehón Mongdur uttore hás goríyóre Mog bagi dda ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarar loiyóre mukabela uggúa óiye buli hoiyóre yó zibá niki Mogor hóbor Niranjana News asé, ibá mari leikké dé yíanore zanai. Ziín Mongdur uttore Tongkyu Lewe baade Nendadong ziyán niki Mog fara asé, yíanor dháke Kuansibong fara ziyán niki asé, yíanor ziyán niki Medi buli hoiyóre Rohingyar fara, furan fara asé dé yíanot endilla ARSAr ziín sakkéñ ókkol endilla brek ókkol asé dé híinore Mog bagir torfóttun tuwai tuwaiyóre hámla goijjé eén hoi Mogor hóboror mare lekédde yíanore dahá zar. Ar hítara hoódde e February macor mare Mog bagir torfóttun ziín ARSAr gáñthi ókkol asé, iínore tuwai tuwaiyóre endilla cíkar goré fán goríyóre saf gorér, ar Nendadong ziyán niki fara asé yíanor dháke Medi ziyán niki Rohingyar furan fara asé, yíanor mare ARSAr torfóttun endilla gáñthi ókkol banaiyé, iínore hámla goijjé, ar gáñthi iínore Mog bagir torfóttun tuwaiyóre saf goijjé, ar héndilla 19 tarík baade 20 taríkor mariyó ziín Mongdur uttore Mithai buli hoiyóre asé, yíanor mariyó endilla ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre mukabela óiye, ar fúañti fúañti itarare saf goríbolla horai no faredde, aró tinnán foijjonto garí ful Mog bagir membor ókkol bóriyóre zai tarare saf goijjé. Eén hoiyóre yó Mogor torfóttun hoór, kintu héndilla zibá larái óiye hoór ibá ARSAr torfóttun hoódde, añára héndilla to larái no dekí, eén hoiyóre hoór. Ar ziín niki gáñthi ókkol Mog bagiye kobza goijjé, ARSAr héen hoiyóre fothu ókkol ziín tuillé, iín yar age 2024ot Merullar ziyán niki berek accíl, yían háli accíl dé hísabe, yíanor mare zaiyóre Mog bagiye fothu maijjíl dé ziín asé, iínore bodode dahádde, osódi Mongdur uttore endilla kobza goittó buli Mog bagiye iínor fothu yó alok goríyóre daháito. E hálot tarár torfóttun hoódde, ARSAr torfóttun Arkanot dá Bangladecór bordaror mare cántir saáte tákidde zedún niki pablik ókkolor mare Musolman, Mog, Indu ziín niki asé, itarar fara ókkolor mare hámla ókkol goríbolla toiyari gorédde, híanolla Mog bagiye itaráre tuai tuaiyóre endilla pablikor sikiuritilla buliyóre saf gorédde, eén hoiyóre yó Moge lekér. Ehá Meyu Keyaingor ziín niki zaga ókkol asé, iínor mare hás gorí murar mare ARSAr membar ókkol beca beci asé, tarare Mog bagiye aste aste cíyar gorér buli hoi Mogor hóbor ókkolor mare lekédde yiánore dahá zar. Ar endilla Mehedin mare larái óiye hoódde iínor babote ARSAr báiyaindor torfóttun sual goijjí bar ítara hoódde añára ekka duwa din mare añára fore inform goríyum detailor sáte, en hoiyóre yó juab diyé dé yiánore yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Mog bagi asé, ítarar moksód óiye dé Mongdur uttore larái óiye, ar pablik ókkolore hámla goríbo dé yíanolla, pablik ókkolore añárattú doromoro gora foribó, tarár farare tara hefazot gorí fare fán, en hoiyóre Mogor torfóttun zettót mare hóbor ókkol tuli féler ére, ehón Murungor torfóttun goto hailla kessú Murung ókkol niyóliyóre endilla rasta rasta uggúa demonstration goijjé, demonstration híba mare tara senabiya goijjé dé héçe, añárar farare añára hefazot goríbolla, añárar Arkanore añára bañdíbolla, añára nizor monca loiyóre Arkanore hefazot goríbolla, ziín niki Mongdur uttoror Murung ókkol asé ítara. Ziín Mog bagi asé, hítarattún training loibolla buliyóre añára dorhás gorír, en hoiyóre tara endilla rasta mare ai garí bori boriyóre Mog bagire training dibolla dorhás gorédde yiánore dahá zar. Ar ítara lekédde Murungor ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, ítara Mog bagir bothare dóriyóre endilla P2C Tanden zibá niki asé, ibáre uçíbolla buliyóre tarár torfóttun uzor der. Ar ziín niki Murungor murubbi ókkol asé, ar Murungor zedún niki community ókkol asé, ítara beggílinor uggwá zibá niki Ko E Lueng hoóde íte Nirinjarare hoiyé dé yíanore lekké. Mongdur uttore zedún niki pablik ókkol asé, hítara nizor farare nize hefazot goríbolla endilla Mog bagittún training diya foribó, ar átiyar diya foribó, nizor maa boinaindóre ziín niki aiccem báiyappú ókkol asé, ítara hámla gorí no fare fán. Ar kiyólla hoilé Mongdur mare endilla pablik ókkol bec, ar security force Mog bagittú hom, yiánolla nizor farare nizottún hefazot gora foribó. Aró Bangladecor héçake ziín niki aiccem báiyappú ókkol asé, ítara training diyóre Arkanor mare hámla goríbolla, Mog bagire hámla goríbolla kucíc gorér. Arkanor zominore Mog bagiye kobza goijjé dé thaimor mare Mog bagittún hefazot goronor fúañti fúañti pablikottúno zimmadari bone dé nizor farare hefazot goron. Yiánolla añára nizor farare añára hefazot gorí fari fán, añára training dibolla Mog bagire dorhás gorídde. En hoiyóre tarár torfóttun hór aró hoódde, foila sátot mare tará aiyóre zodi Mongdut hámla gorédde óite gile añára border hañsar de hísafe agottún añáráre hámla goríbo de yíanolla añárattún nizore nize mozbut goríbolla Mog bagire dorhás gorír, en hoiyóre yó endilla tarár ziín niki video ókkol asé, iínor mare lekédde yíanore yó dahá zar, ar fúañti fúañti tará abas der, ar Mog hotá mare yó héndilla hoódde yíanore yó dahá zar. Ar ziín niki ARSA asé, ítarar torfóttun hoódde Arkanor mare honó uggwá pablik ókkolor uore añára hámla no goríyum, añárar bos bana jihad óilde añárar zomin, añárar hók, añárar ziín niki izzot asé, iínore hefazot goríbolla, dórmore hefazot goríbolla añára larái mare laimmí dé, honóttor mare Mog bagire añárar zominore loi, añárar Ruáingga koumor lou báiyoré, louwor uore hókumot goríbolla mouka no diyum. Incálla Allar modot loiyóre añárar zomin, añárar hók añára hefazot goríyum, kintu pablik ókkolore honó hoddúr nuksan no foóñsaiyum. Aij foijjonto Arkanor ziín niki oinno omabadi asé, baade Mog asé, ítararé añárar torfóttun honíkkoré nuksan no foóñsai, añára gorí no fari de no, kintu añárar musolmanor kanunor mare yián ejazot no de. Añárar moksod óilde ze átiyar dóriyóre añárar koumoré zulum gorér, ítare be wafes juab dibar añárattún rasta asé de, ar honíkkoré añárar torfóttun no goríyum. Há, ossó zodi Mog bagi terrorist ziín asé, ítarar sáñti diyóre farailla ókkolore zulum goríbolla kucíc gorédde, hítararé yó añára Mog bagir dóil ducmon buzíyóre wafes hámla goríyum, en hoiyóre yó endilla boóut bar hoiyé dé yíanoré yó dahá. Ehá Arkanor mare Mogor zulumoré bordac gorí no fariyóre, ze Ruáinggagín niki Búdidongottún endilla dalal ókkolore thiañ diyóre Bangladecór héçake aiccé dé héndilla 24 zon foijjonto Ruáingare Bangladecór BGB ye dóriyóre wafes firai diyé, firai diyé dé hítara Bormár héçake yó zai nofarí, ziyán niki Laldiya asé, yíanottún Mog bagir zimmadar ókkolor dá zin Ruáinga koumor torfóttun tabbe asé dé ítara dóriyóre thiañ ókkol gunári magedde yíanor yó hóbor fai. Zin Mongdu thonottún Bangladecór héçake Butidongottún Mog bagiye kempen goríyóre taráttun ekzonor fisé 7 lak thiañ dóre thiañ loiyóre Bangladecór héçake fargarái dibolla zin niki kucíc goijjé ítarare 24 tarík Februari biínna 1 bazi, yáni raitor 1 bazi BGB ye ítarare dóri felaiyé, dóri felaiyóre endilla wafes foóñsai dibar somare tará wafes zaibar cót Laldiyattún taráre arbar kidnap gorí ekzonor fisé 50,000 thiañ dóre thiañ gunári mager hoódde yíanor yó hóbor fai. Ehá zin niki Mog bagir jurist member ókkol asé, zin óiccó goródde Butidongot, ítarar torfóttun uggúa manúic oinno mikká fargarái dede, héndilla dalalor tim banaiyé, ítarar torfóttun héndilla Ruáinga ókkolottún ekzonor fisé 15 lak thiañ dóre thiañ loi Butidongottún Mongdu ane, abar Mongduttún héndilla zin niki dalal ókkol asé, baade gañiththá ókkol asé, ítara ekzonor fisé 7 lak thiañ dóre loiyóre Bangladecór héçake fargará de, héndilla tim ítarar torfóttun fargará liyó, kintu zin niki Bangladecór BGB asé, ítara dóri felai arekbar wafes dibar somare Laldiya ziyán niki asé, yíanore Mog bagiye kobza goijjé de asé de, zin niki tim ókkol asé, ítara no fade yíanolla, ítara arekbar mot hínor dóriyóre, ítarattún ekzonor fisé 50,000 thiañ dóre diya foribó buli hoiyóre, zin héndilla ódode tarár fuañti dalal ókkol asé de, koumore zulum gore ókkol asé de, ítarar torfóttun mager hoódde yíanor yó zanai. Ehá zin niki kidnap goijjé, híba óilde Mongdur ziyán niki Manglaji asé, yíanor Ekramullah hoóde ítar torfóttun kidnap goijjé hoiyóre, zibá niki Mongdu Daily News asé, ibár mari leikké, baade zibá niki Mongdur mari Mog bagir fuañti banaiyé de zin dalalor faáti, baade insaf goriyar faáti, jurist member ókkol, ér bútore zibá niki Korimullah hoó, Korimullar cóñço báiyo, ar zibá niki uggúa moloi, ar becá beci Mongdur uttore taalim dede moloi Mosud hoóde, ibáyo tarár fuañti cámil ói Ruáinga ókkolore zulum goríyore thiañ ókkol usúl gorér hoódde yíanor yó zanai. Inna din niki moloi Mosud hoóde, Molingga ítar torfóttun hoódde, añáráre Arkanor mare Mog bagiye beci cántir sáte raikké, añáráre din niki zulum goijjé híin óilde Ruáingar átiyar dóijje hoódde ítarar torfóttun, ítara zar zar fote tete foicá hamadde, añára beci cántir sáte así. Tuáñra zodi endilla cántir sáte asó de óito gile, ar zone zulum háiyore endilla oinno mikká zadde, íinottú kiyólla tuáñra kidnap goríyore thiañ lor? Tuáñra cánti faile ar zonore kiyólla zulum goror? Tuáñra cánti fodde óito gile ar zonore yó cántir sáte tákito do na. Tuáñra zodi zulum no goródde óito gile añára no hoiyúm. Tuáñra zulum goródde koumor niyac adá di óigiyé de, héndilla thaimor mare tuáñra koumor mojburire átiyar banai dhor bisiyóre thiañ lodde, yíanolla buliyóre tuáñrar kélaf hoó zadde. Tuñí moloi sáb hoór, taalim ó do, tuñí Allaré no sinó niki? Koumor uore edún zulumor, éçe óttun tará zulum hái jan basaiyóre Bangladecót zadde héndilla manúic dúnore tuáñra kidnap gorí ar motto thiañ magor engoli mori giyé de manúic íbare arekbar zogorái don héndilla óibo de no ni? Yíanolla Allar waste Allaré dhoraiyóre tuñí hoijjó de híinore arbar algai sai Allaré dhorai az goríyore amol goríba buli acá gorír. Ar Allaye tuáñre rahámot goríbo buli híano añárar torfóttun hás gorí dua goríyo. Tuñí Allaré dhoraiyóre Allar waste koumore diyan niki gorór yíanore no goríba buli acá gorí. Ar ehón ziín niki NLD hókumot asé, ítarar torfóttun hás goríyore PDF odda ziín niki théying ókkol asé de, iínore bodolibólla buliyóre hás gorí ziín Hotábattára hoódde héçe zibá NLD NUG r ဝန်ကြီးချုပ် Mahn Win Khaing Than hoóde itar torfóttu udún hotá hoiyé dé, ziín niki oinno tesára faáthi ókkol asé dé hítara PDF or dormiyani maré fózzat bazaibólla adda forók goríbolla endilla goríyoré kucíc gorér. Ar iín sorasor misá buli hoiyóre endilla pablikor torfóttun kemmeng goríyoré hoór. Kiyólla hoilé hás goríyoré tholoiye zibá niki asé, ibáre cúccak goríbolla oinno faáthi ókkole kucíc goré hoóde ibá maré tholoiyeré cúccak gorédde ar forók goríyoré fózzat bazai dé ibá óilde NLD r NUG r óusu ziín niki asé ítara. Há, ítara hondilla hondilla gorér en hoódde óite gile, ek lombor maré NLD NUG ziín asé ítara átiyar doijjé dé လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့အစည်း ziín niki EROs asé, ítara loiyóre ziín decór central or maré tholoiye gorédde အဖွဲ့အစည်း ókkol asé, ítarar dormiyani maré endilla fózzat ofán goríyoré federal muwada zibá niki asé, ibáre banaiyóre endilla bañdí raikké fán goríyoré, tarár gulam banaiyé fán goríyoré raikké. Dusára lombor maré pablikottún ziín niki sódka gorédde dholar miliyon miliyon ziín niki asé, iínoré military council oré sáf gorí cíyoróttun hótom fán kucíc nogoríyoré, endilla híinot estemal nogoríyoré, NLD faátiye arekbar ana fafán baade NUG hókumot zibá niki asé ibá oinno decór ziín niki diplomesi torika loiyóre saport nofadde héndilla zaga maré estemal gorér, tholoiye maré estemal nogorí. Tesára lombor maré, ziín niki tholoiyella buliyóre hás goríyoré decór bútore kuduroti doulot ókkol asé, iínoré tulánor maré, baade ziín gas gusala besa kina asé, baade thes ókkol ziín niki tulédde asé, iínoré ziín local PDF ókkol asé, ítararé eddíkka rakíyoré, NUG r ziín niki ပကဖ baade ပအဖ ziín niki asé, ítarar átor nise gorí diyé. Ehá, EROs ziín niki asé, yáni ki လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့ ókkol asé dé hítara hás goríyoré federal charter ziín niki asé, iínoré mozbut goríyoré rakí. Héndilla NLD faátir zibá niki 2008-or kanun asé dé, gulami zindigir kanun asé, íba mutabek 2020 maré zibá niki bút loiyóre zitté dé iínoré be tará dóri raikké, tholoiye gorédde yiánoré nohór. Fañs lombor maré, ziín niki local PDF ókkol asé, ítara ziín operation ókkol solade héndilla hamor maré, NUG r ziín niki ပကဖ da PDF théiyo ókkol asé, ítara hás goríyoré tarár zamin, tarár zaga buli hoiyóre, héndilla temmek goríyoré ítararé operation goittó node, iínoré bon goríyeré. Baade ziín niki Bormar bútore hás gorí Bormar centar or maré telor kuwa ókkol asé dé, héndilla kuduroti doulot ókkol asé dé, iínoré ပကဖ da PDF ziín niki théiyo ókkol asé, ítara hás gorí LPD ziín asé, yáni local PDF asé dé, ítararé eddíkka rakíyoré ítara hefazot gorér. Baade local PDF ziín niki asé, ítararé héndilla dhoóñr átiyar doijjé dé faáthi ókkolor torfóttun átiyar ókkol kessú modot gorédde óite gile híinoré nize beccót maré mazottún PDF iíne NUG ye mari hári lizar. Yáni ki gura gura átiyar doijjé dé local PDF ziín asé, ítararé matá tuli uccó noder, ítararé hótom gorér, báñgi feler, fúrai feler. Ancto lombor maré ziín niki KIO da oinno átiyar doijjé dé faáthi ókkolor torfóttun héndilla kobza goríyoré ziín hókumot gorér, iínoré dormiyani thaimor hókumot hísafe héndilla tará elan goilleyó NUG r torfóttun héndilla bodolaur rastar cúrur hókumot buli hoiyóre gón zindi hoór. No lombor maré, ziín niki dhaingodda PNA ókkolor mazé tháiyen de ókkol asé de, héçe bútore zin military council e public ókkol dóri loi giyé goi de, híinore súronottún aró NLD r Gong Song Aung San Suu Kyi re bair goríbolla kucíc gorédde. En hoiyóre hoiyé, 10 lombor or mazé, ziín átiyar dóijje de thoñloiye gorédde hítara hás goríyoré híbare Generation Z torfottún cúru goijjé buli hoi NUG r yayi tamada Duala Cila hoóde íte 2021 or mazé media ókkolor muúntu hoilíyo. Ehón Generation Z r zibá niki lenekain thoñloiye hoóde íbare NUG ebe goijjé de, en hoiyóre banaibólla kucíc gorér. Te héndilla óile NLD r torfóttun thoñloiye zibá niki asé, íbare sáf sutura goríyoré gorón nan zoruri. Kiyólla hoilé ehónor thaimor mazé, ehón modern zomana, technology zomana, bicí deri foijjonto luwaiyóre rakíbar rasta nái buli hoiyóre átiyar dóijje de party ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar héndilla Arkanor mazé yó Ruáingga ókkolor átiyar dóijje de party iínoré NUG e kobul nogoré. Ar héçe bútore ARSO baade héndilla oinno átiyar dóijje de party ókkole Bormar bútoror ziín niki átiyar dóijje de party ókkol asé, ítarar loi mili Arkanor ar Bormar azadir thoñloiyélla buliyóre mehénnot goríbolla kucíc goillé yó Borma zati ziín asé ítara híinoré kobul nogoré de nogoré, baade ziín niki tháiyen dale neka afú asé ítara yó kobul nogoré. Kiyólla Ruáingga hoóde híin Bormar decítta noó. Ar Mog bagir zibá niki, Mog bagi baade honó átiyar dóijje de party Arkanot táki no faribó hoóde muwada íbar yó NUG e kobul gorí, Ruáingga ókkolore dhikka eri, Ruáingga koumore héndilla modot goré fán gorí duniyar modot loi tará faida hásil gorédde yíanoré dahá zar. Yíanolla tarár moksodoré buzíyoré, dórmor uzu muúntu rakíyoré, koumor azadilla buliyóre nizorlla nize kucíc gorón nan beca beci zoruri. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.